Аа, бу кэллэ буо. Дьээрэ, киирдилэр. Финал 70 киилэҕэ. Дьээрэ Витя кытаат эрэ. Саха сирэ барыта иһин күүтэр. Саха сирэ барыта эйиэхэ ыалдьар. Саха сирэ барыта эйигиттэн кыайыыны кэтэһэр. Закуев, Кабардино-Балкария. Хайа, туох тоҕо пауза буолла? Просят кого-то из официальных лиц покинуть зону борцовскую. Нет аккредитации у этого человека. Так Виктор Рассадин, Анзор Закуев. Дьэ, хааланна. Финал 270 килограммов. Начали достаточно активно. Представитель Якутии, представитель, если не ошибаюсь, Северной Осетии. Иккиэн даҕаны финалга диэри үчүгэй тустууну көрдөрөн таҕыстылар. Ол гынан баран быйааһыҥҥа бу күрэхтэһиигэ Курбан Шираев ордук курдук этэ. Ону биһи уолбут иккис эргииргэ хайдах курдук хоппутун бары көрбүт буолуохтааххыт. Мастер спорта международного класса. Тренируется под руководством Артура Константинова и Ивана Как минимум результативных баллов. Виктор, обладатель Кубка 2019 года, призер чемпионата Рассадин России, так более чемпион внимательно, мира более расчетливо действует. 2019 Анзор Закуев пытается рвать дистанцию, но Рассадин ничего не позволяет вот, вблизи этого сделать. Иккиэн даҕаны олох дьэ тустарга баҕалаахтар. Этэргэ дылы, сирэйдэрэ-харахтара турбута сүрдээх. Закуеву. Закуевка бастакы уусунай хэрэтии бэрилиннэ. Рассадин сейчас будет вести. Команда России город Симферополь. Республику Крым представляет Анзор Закуев. Спортивный клуб «Крым Спорт». Ол да бэккэ бэккэ Дьэ, чукуганыл. Оһо, икки бал баар. Эргит. Накатыахха, накатыахха. Айылка. Маҕа Итиннэ Сеп. Последняя минута первого периода. Рассадин выигрывает в этом поединке, но для Закуева еще ничего не потеряно. Дьээрэ, дьээрэ, дьээрэ. Зал на стороне Саранова, болельщик из Республики Саха-Якутия. Тарбахтаама диэтэ быһыылаах. Судьуйа Закуевы. Завсегдата юридических турниров. Дьэ, бастакы түһүмэх бүттэ. Ведя в счете. Витя үс нуул ахсаанын кыайан иһэр. Анзору Зукаеву был выписан 30 лимит и результативными баллами Анзор не отметился. Ыксаама диэн ити Рассадину. Тренердэр киниэхэ сүбэлииллэр. Кырдьык, ыксаабакка өйдөөн-төйдөөн сыыһата-халтыта суох тустан наада. Оо, бу сразу накаты оҥороору гыммыта табыллыбатах туталых. Дьээрэ, дьээрэ, дьээрэ. Трибунаҕа хахалар боҕолороллор. Бороться. Рузукаеву нужно уже что-то предпринимать. Пошел в атаку, но Рассадин такой активная защита его встречает. Манна даҕаны эттэххэ, өссө балтараа ый анараа өттүгэр Дагестан Хасавюрт диэн куоратыгар ыытыллыбыт норуоттар икки турнирга Рассадин Закуевы кыайан турар. Ол гынан баран ол балтараа ый анараа өттүгэр. Оттон билигин бу күҥҥэ бу чааска ким күүстээх Высеттаһыахха, высеттаһыахха! Оо! Биэрдэ. Түөрт. Тоҕо сүүс туттабатый Дьэ, доҕор, ытыырхайда, Витя, Витя! Оо, дьэ. Ити биир хамсаныгынан инники буола түстэ. Дьэ, Витя, Витя, атакла, Витя, молодец! Молодец! Биэрдэ. Кэннигэр, кэннигэр, молодец! Oturur ya. Во, во, во. Так и буде. Эй, Өссө! Себете, себете. О, сахалака тугун Все, все уже. О, молодец, Виктор, вот Виктор кыахтаан көрдөрдө. Дида. Төһө даҕаны уустук түгэҥҥэ киирэ сырыттар, олох ыһыллыбакка. Биэһинчэ күндэ хаалла Виктор. Оттугу да биэримэн, аны уже биэрбэт буолу. Биэримиэн наада. Биэримиэн наада, ол гынан кутумуон наада. Пассивнайы көрдөрүмэн наада. Туста сылдьан наада. Онуга хатыыр Витя. Давай, давай, давай. Ааспыкка Шираевтын тустуулар эмиэ оннук этэ. Давай. Бүтэһик мүнүүтэлэргэ. Тут тутан басат. Атаҕатын тутан басыт. Сыт. Сыт. Во. Э, бити театрды тустууктарга бириэмэ өлөрөр диэн. Ага. Онно мин билэбин. Главный тренер Александр Савельевич сүбэлиир олох ыҥырты ыгыллыы олорор кимнээҕэр даҕаны киник саабыт булуохтаах. Молодец, молодец, молодец. Вот, тут, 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 вот. Зып, зып. Киллэримэ, киллэримэ, уонча күндэ хаалла. Тоҕус түөккэ Виктор Рассадин кыайан иһэр. Бэс, төрт, үс, икки, О, Виктор Рассадин. Ити мин балейдатын быһылаах. Оннук. О, Лэгэнтэй. Лэгэнтэй, о, хакалар. Хакаһын булааҕа. Молодец. Ну, красава. Истиэххэ комментатор туох диирин. Приемом позволил Закуеву себя обойти. Ой, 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 ой. Это было что-то. Ой, дьоллоох сахалара. Дьоллоох хахалар, кырдьык, бу түгэҥҥэ бу миэстэҕэ итиннэ киирэн ыалдьа сылдьар дьоннор төһө эрэ үөрдүлэр. Бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэрин ити трибунаҕа түһэрдилэр. О, молодец, Виктор! Золото Россия берет Золото. в мужской части программы в первый соревновательный день. Молодец! Виктор Рассадин Ярыгин турнирын кыайыылааҕа. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин. Что такое дегидала? О, я трибуна. Оо, киһи даҕайа.